Ньурбатааҕы бизнес-инкубаторга күн бүгүн 23 резидент баар. Бу дьон чэпчэтиилээх условияҕа хос арендалаһан олорор. Билигин улууска хос арендата ортотунан ыллахха квадратнай миэтэрэ иһин 1,5 солкуобай буоллаҕына резиденнэр 2 мөһөөк иһинэн төлүүллэр. Маннык чэпчэтиилээх условияҕа үс сыл устата үлэлииллэр. Ол кэннэ атахтарыгар туран баран саҥа резиденнэргэ миэстэлэрин туран биэрэллэр. Биһиэ киирбит резиденнэр оттон уопсайынан федеральнай ирдэбил быһыытынан үс сылга киирэллэр. Льготнай арендаҕа диэн. Хаамай основной үрүҥ көмөбүт ол буолар. Холобур, Ньурболуугар квадратный метрэ рыночный сыаната 1,5 тыһыынча буоллаҕына, биһиэхэ квадратный метрэҕэ холобур быһа холоон 2 мөһөөк иһинэн төлүүллэр. Ол аата бастакы сылларга резиденнэрбит рыночный стоимостьтан 10 бырыһыанын төлүүллэр, иккис сылыгар 20 бырыһыанын, үһүс сылыгар 30 бырыһыанын. Ол аата холобур Сорох резиденнэрбит ыйга 3 тыһыынча төлүүллэр, сорохторбут 5 тыһыынча төлүүллэр. Улахан хосторго холобур ыйга 6, 7, 8, 10 тыһыынча төлүүллэр. Инньэ гынан холобур хаҥа хаҕылыыр дьоннорго олус табыгастаах көмө буолар. Биһиэнэ буоллаҕына, биһи бизнес-инкубаторбыт федеральнай программанан федеральнай республиканскай уонна улуус үбүнэн тутуллубута. Инньэ гынан федеральнай ирдэбиллэринэн үлэлиибит. Отчуоппутун квартал аайы оннотон сыллааҕы түмүкпүтүн барытын анализтата Министерство экономики Российской Федерации ыытабыт. Онон били ирдэбилбит кытаанах оҕус. Атын улуустарга холобур федеральнай буолбакка республиканскайдар уонна улуустааҕы бизнес-инкубатордар диэн эмиэ бааллар. Олор холобур үлэлиир бэрээдэктэрэ маала атын оҕус, маала чэпчэки буолар. Оттон бу холура эһиги туох өттүнэн дьиэ-уот өттүнэн көмөлөһө холура резиденнэргэ эбиитин бу юридическай консультация биэрэр документ чааһын толороһоҥҥо маны таһынан холура туох үп өттүнэн көмө бар холура микрозайм буоллун дуу туох буоллун дуу. Онтон микрозайм өттүнэн бу биһиги центрбыт бэйэтэ биэрбэт, оҕонон баран туруккуттан фонд поддержки предпринимательства диэн биһи улууспутугар үлэлиир, ол онтон холобур чэпчэки бырыһыаннаах түөрт бырыһыаннаах холобур кредиттар ылыахтарын сөп. Муҥутуур сууммата кээмэйэ биир мөлүйүөннээх буолар, онтон срога болдьоҕо үс сылга дылылыахтарын сөп. Ону холобур биир да бааҥҥа холобур үс түөрт бырыһыаннаах кредиттар суохтар, онон предпринимателлэр хамаҕатык тутталлар. Маны таһынан республиканскай федеральнай көмө биэрэллэр холобур предпринимателлэргэ былырыын пандемияттан оттон эмсэҕэлээбит предпринимателлэргэ диэн бэриллибит субсидия бу мой бизнес офиспыт нөҥүө эмиэ элбэх киһи туттубута 5, 6, 7, 8 мөлүйүөн кэриҥэ буолбута. Уонна маны таһынан сыллата төһө үп харчы баарыттан көрөннөр улуус бюджетыттан эмиэ биэрэллэр. Былырыын холобур пандемияны сибээстээн бу муус устар ыйга били хабыллан турбут торговый центрдар, үлэлээбэккэ турбут олох хабыллан турбут урбаанньыттарга арендаларын, коммунальный платежтарын төлүүргэ диэн эмиэ улуус бюджетыттан харчы барбыта. Уонна маны таһынан кэлин сыл бүтэһигэр отон килиэп тыын боппуруос буоларын ото бары билэбит. Бэкээрнэтэ суох хаалбыт нэһилиэктэргэ онно эмиэ 1 миллион суумалаах субсидияны түҥэтэн түҥэппиппит. Саҥа резидент быһыытынан киирбит Туйаара Михайлова кондитерскай арыммыт бэйэтэ сүрүн үлэлээх. Ол үлэтин таһынан самозанятай быһыытынан учуокка туран эбии дохуот киллэринэр. Маннык программа олоххо киирэн сокуон хараҕынан үлэлииргэ табыгастаах буолла диэн бэйэтин санаатын этэр. Мин былырыын хайын регистрацияламмытым. Хаха иһигэр июлиттан самозанятай үлэлээбитэ. Онно токуйдаан бараммын самозанятайынан регистрацияламмытым. Хайын. Оты бэйэҥ холору бу таһынан бэйэҥ үлэлээхтэр Бэйэм основной үлэлээхпин. Ол иһин мин мин миэхэ именно бу самозанятай туох наһаабастар эбит, потому что мин свободный кэммэр үлэлиэхпин сөп. Ол иһин хаамай табыгастаах самозанятай диэн санаабытым. От бу холоро хүрүн үлэҕин кытары бу билэркин киһиэхэ да дьүөр диэри холоро бартыгар бириэмэҥ тиийэр да. Бириэмэм тиийэр. Үлэбэр булаан химиэнэн үлэлиибин, үлэһин биир күн үлэлиибин, биир күн сынньанабын. Үлэһин ол сынньанар күммэр үлэлиибин. От бу туохха резидент быһыытынан бу бизнес инкубаторга киирбитиҥ манна холура туох условиялаах киирэн тураҕыный уоннаттан төһө чэпчэтиилэр, төһө поддержка баар холоруйака? Резидент быһыытынан балтараа ый буолла үлэлээбитим хаҥа. Хаҥа киирдим, ол иһин поддержкалара үрдээх үчүгэйбит. Барытын юридическай өттүнэн өйдөтөн биэрэллэр, онон. Миэхэ эмиэ хааммыт табыгастаах. Уонна арендата кыра, бастакы сылыгар отой кыра, иккис сылыгар иһин аҥаара, уонна үһүс сылыгар толору эмиэ таһын удамыр. Отобу туох балтаҕай буолла диэтин манна резидент быһыытынан үлэлээбитин дьон төһө тахамаҕатык дьэ буолан эрэр. Дьону таһаҥа билэн эрэр курдук билигин иһин дьаллар. Ону бэйэм билэр билэр буоламмын, бэйэм клиеннэрим билэр буоланнар үлэм элбэх. Оттон 20 сыл бааҥҥа үлэлээбит Александра Семенова сыл устата толкуйданан баран, сүрүн үлэтиттэн баран саҥа сылга саҥалыы олоҕун саҕалаабыт. Финансовай өҥөнү оҥорор дьоҕус тэрилтэ астыбыт. Отон бу үлэбэр бу иннинэ буоллаҕына бааҥҥа үлэлээбитим. Онон клиеннары кытта үлэлииргэ опыт элбэх, хүрбэ, хүрбэ сыл банковскай стажтаахпын. Онтон дьэ киһи ханнык баҕарар киһи бэйэтигэр үлэлиэн баҕарар, бэйэтин баҕарар идэтинэн идэтин или уларытыан баҕарар, или ханнык эрэ момеҥҥа бэйэҕэр үлэлиэххин баҕарар кэлэҕин. Ол иһин хананан резидент быһыытынан киирэн бухгалтерские услуги бу фирма астан үлэбин хаҕалаан эрэбин. Полный комплекс бухгалтерских услуг, налоговая отчетность, ведение бухучета, маҕаһыыннары, индивидуальный предпринимателлэри, юридическай сырайдары полное обслуживание ылабыт. Ото хайдах төһө холоро уустук дуу эбэтэр худоргу быһаарыныы буолбута холоро бэйэҥ государственный соцпакеттаах туохтаах тэрилтэттэн бэри дьон эмискэ холоро бэйэм Эмискэ быһаарыныы буолбатах. Биир күннээх, биир-икки күннээх быһаарынынан иһин биир итинник решение ылыллыбат. Все-таки туохха наемный работник сылдьаҥҥын, ну, стабильный хамнас, ну, социальный пакет, больничный диэн бар, но маннык хананарга бэйэбин хайыахпын баҕарбытым. Боруобалаан көрөн, реализацияланан, реализуйду, самореализацияланан көрөргө хананан биир сыл тухары токкуйданан баран бу этэргэ дылы свободное плавание как фрилансер билиҥҥи тылынан фрилансердыы бардым. Ньурба улууһугар урбаанньыттары өйүүргэ тустаах бырагыраама үлэлиир. Ааспыт сылга пандемия кэмигэр урбаанньыттар эмсэҕэлээбэттэрин туһугар улуус салалтата муниципальнай дьиэҕэ хос арендатын иһин төлөбүрү суох оҥорбута. Маны таһынан НВДК-2 коэффициена хас эмэ бүк аччаабыта. Онон улууска үлэлиэн, дохуот киллэриниэн баҕалаахтарга бары условия баар. Роман Саввинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.